cara yang satunya lagi, misal udah yang satunya sudah dipasang faskon, itu ada cara yang kedua, yaitu cara kedua itu yang ini ditancapkan di konverternya yang sudah ada faskonnya ini. Misal pasang klien jarak 500 meter itu berarti yang sini bisa ditancapkan di sisi server atau di sisi klien dulu, tergantung kita nanti, tergantung teman-teman masangnya dari mana dulu. Ditancapkan dulu, ini saya pakai Simlink. Kita tancapkan, terus sisi satunya baru dipasang faskon, nanti langsung ketemu redamannya yang diinginkan berapa gitu, jadi lebih pasti. Kelihatan ya. Kalau mau ngukur ya diambil faskonnya ini, panjangnya berapa untuk awal-awal gitu ya. Kalau nanti sudah terbiasa enggak ini diukur di sini ya. Nah, sampai sini. Gunakan tang ini. Terus sama belum dimasukkan, harusnya ini dulu, belum dikupas tadi ya, kita masukkan dulu ini. Kelihatan ya. Usahakan fiber potongannya ini dibuang di tempat yang tidak mudah terjamah, buang. Nah, ini baru kita gunakan ini tadi. Enggak pakai senter lagi. Kalau cara pertama tadi pakai senter. Langsung kelihatan kan redamannya, nanti yang diinginkan berapa. Misal ini sudah cukup, di bawah 10 ini baru kita kunci. Nah, kelihatan kan? Nah, kalau ini udah pasti bisa gitu. Jadi kita pasang itu sudah ketemu redamannya berapa.
bukannya setelah masang kita baru cek redamannya, enggak. Jadi pas pasang ini sudah ketemu. Tuh bagus kan. Misal ada cara yang lain bisa ditulis di kolom, nanti saya coba terapkan ya. Mungkin itu, misal ada pertanyaan lagi bisa ditulis di kolom komen. Ini sama-sama masih belajar, saya juga belajar, berbagi ilmu. Oke, jangan lupa subscribe, like, dan share-nya supaya channel ini terus berkembang, nanti bisa buat eksperimen-eksperimen lainnya yang lebih, alatnya soalnya mahal-mahal. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.